Jotono no sari kaham, yakhe ba hor kaham. Ani joto Facebook nai tongnai kha kaham takhuk tei bukhuk songno. Tini oro o ang Facebook live phaimani khe hai se. Karon onek masni pore no Facebook live rok khaijago. Tini Facebook live phaimani khe hai se chwng chini Tripura haste o tamo wngwi tongkha chwng tabukbo kaham khe cherwi naina thang khe chwng saimaya hai ma tongo. Tini ang oro Tripura Castle o phaiwi Bubagra bai kok samani yagulo belaino bwkhao mukti kwlaikha. Bubagra bo ang bai kok sate sate emotional wngwi bo bini mokolni mukti nukmani ang belaino kha kaham kha hai se. Tini Bubagra norok ang thaising ani Facebook post khaima jaga nukha na, Bubagrani sori bwswk ramwi thangkha. Yakhe bo bwswk patlawi thangkha norok joto nukha na. Phiyaba Bubagra kebno phano phunukya je tang hindi Bubagra nini ani bagwi jotono rwbaikha. Tini oro Shillongo phailaio, chini kwbangma leaders rok malailaio, kaham kok hai se. Bubagrano sak hamya naina phaio, abo belai kaham kok. Phiyaba tini Bubagra je ano kok samani, abo ang belai nangjakha. Tei aro ang Bubagra ano live video khaidi hinwi khaimani ya. Ang koyekta chini borok rok, chini Tiprasa rok bai se, chini joto lukurok bai ang koyekta thaisa thaini kok share khainai hinwi se ang tini live o ma phaimani karon. Tabuk chwng Tripura o tabuk chini Bubagra hai khe je uansuknai, chini Tiprasani bagwi India ni constitutional rights ni bisingtwi chwngno Tiprasa rokno mwthangnani. Abo khorok bwswk leader uansuk tabuk bo ang saimaya hai se. Tini Bubagra je thaisa thaisa kok samani no ang baksa rok share khainani muchung liya, tang hindi. Abo jodi no share khaina thang hwnkhe abo kwbangma kok tongo hai se. Tini Bubagra khud bo niji sak baithang ano tini sai rokha. Ang bachaya, ang jotoni baino feel khainai. Ang niji bektigoto se ang aswk sacrifice khai phaikha. Tamni bai kwbangma leaders rok tini tangwi sacrifice khaimaya hinwi bo tini samani ang belai nangjak hai se. Jara jara ani Facebook friend, yakha Bubagrano gana gini sinai borokno tini Bubagrano thangwi swngdi. Ang Suraj Debbarma tini Bubagrano ticket sanani bagwi phaiya. Bubagrano ringhorkha, ano tamni bagwi ringhorkha, ang abo khnanani se phaio hai se. Ang tini onek kwbangma kokno share khaikha. Bubagra bo khnakha, khna chomkha, ang je samai kokrokno, abo kubuino nangwi tongo hinwi bobo sakha hai se. Karon Bubagra kunu phano saimaya hwnmani jinis kwrwi. Nwng ang saimaya phano bo sini, bo nini ani sai teibo saimano hai se bisingni kokrokno. Aboni bagwino tini Bubagra dukhu nangjago je kwbangma borokrok Bubagra je borokno bisas khaio, je borokno saka tisana muchungo, kintu baksa baksa bo a borokrok hwnkhe Bubagrano mwkhang phunugwi use khaiwi oino political party o thangwi join khainai hwnwi samarok a kokrok belaino ang selengo hai se. Ang tini Bubagrano obono kok ri kabukha, je thangnai ba thangtung, je tongnairok, 12 lakh Tiprasarok, 12 lakh je youths rok nini logi tongo, nwng ta uanadi Bubagrano ang sai kabukha hai se. Tini jara jara Bubagrano personally sininairokno swngwi mano. Ang tini o jagao ticket sanani bagwi phaiya. Karon Bubagrani je dagijak samung, abono se khainai hai se chwng. Aboni bagwino ang tini koinai, jara jara ani o live video nai tongnai rokno, norok please ang bai agree khaikhe norok share khaidi. Tangwi hindi, chini jora tei kwrwikha. Chwng o jorao tumungno chwng bubagrano naharwi chwng thansa wngwi mankha hwnkha khe, chwng Tiprasarok chwng thwiyani langmano manma swknai hai se. Tini bubagrani bwskango botol botol thwi najago. Bini daily test wngwi tongo. Kwbangma test, test by test, test by test wngwi tongo bini. Ani mokol baithongo bo tini thwi blood test khainani bagwi bo tini thwi rohoro. A jora rogo bubagra ano kok samaro tongo. Kaitor, Ishwar, mwtai, Bhagwan bebak rwkha ano. Tongnani bagwi nok kaham rwkha. Rangni kuno obab kwrwi, chanani kuno obab kwrwi khe ano rwkha. Phiyaba Tiprasarok obab khe ma tongmani ani bwkha tongthokya hinwi sao bubagra tini ano kok srai srai khe. A kok belai belai. Bubagra tini ang bai kok satwtwi mokolni muktwi roi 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 khe kwlaimani. A mokolni muktwi Guwahati o cricket match naiwi tongthokha. Phiyaba tini bubagra bai malaimani yagulo ekdom bwkha bai thangkha hai se. Ekdom bwkha bai thangkha. Ang tini bubagrano bo srai srai kok sakha. Bubagra, nwng to bubagra hai se. Nwng bebakno kaham hamya sio. Sabono chongkhe sabo wngnai, sabono chongkhe sabo wngya. Je bektigoto borok judino ticket maya wngwi Tipra Mothani yakar thangkha, Tipra Mothani bektigoto judino bo ticket maya yakar thangkha, thang tong hwnwi wngkha ang direct. Phiyaba je tongnai rok nini logi tongnai, Tiprasano mwthangnani bagwi nini logi tongnai hwnwi ang sakha. Tei ang obono sanani muchungo, ani joto bayapsongno, mare kiching songno abono sana muchungo ang. Je Tipra Motha o, Tipra Mothani jara ticket maya wngwi bubagrano gaddari khai thanai, bo kuno din phano Tiprasani hamkrai nai manglak, ulo bo naimiya, tabuk bo naimiya. Je thangnai thangtung, phiyaba chwng bubagrani logi ma tongnai hai se. Tiprasarok mwthangjaknani bagwi tai kisisa se, tai der mas tongwi sio. O der maso chini future kwchwngnani thangwi tongo. Tomungno Tiprasarok thansa khe fight khaikha hwnkhe. Bubagrani logi o, bubagra jeno wansugo, jeno chongo, abono chwng wansugwi nakha hwnkha hwnkhe, chwng 20 ta seat ya chwng, 35 ta seat manai hai se. 35 ta seat manai chwng. Chwng sudu 20 ta seat simi maya. Bubagrani muchungtwi bo judino candidate thepai ma rwkha hwnkha hwnkhe, chwng 20 ta seat paiya. Ang guarantee ri sao hai se. Chwng 35 ta jaga 35 ta no manai. Phiyaba fight ma khainai hai se. Bubagra samai one last fight ma khainai chwng. Joto nini future tongo chini Tiprasa khoroksa khoroksa rokni. Kebo maganang thanglak, abo muitu narwkdi. Kebo khoroksa khoroksa Tiprasa, Tiprajwk. Kebo maganang thangya hai se. Chwng judino o jorao thansa khe chwng judino tongwi maya hwnkhe finish. Tiprasani future paikha hinwi wansukdi. Aboni bagwino ang sanani muchungo, ang koinani muchungo. Chwng bui jeswk phano wngthung, chini joto Tiprasa, kubui kubuino bubagrano bwkha bai hamjaknai borokrok, chwng bubagrano logi tongnai, chwng pal baksa khe samung ma khainai. Ang tei koinani muchungo jara CPM, BJP ni Tiprasa tongnairok, CPM ni Tiprasa tongnairok, Congress ni Tiprasa tongnairok, phaidi, norokbo jotono pal baksa khe, chwng tei sal bwswk CPM, Congress, BJP, IPFT, Trinamool hwn khai tonglai sinai ba chwng. Chwngno lama phunuknai chini ha bubagra, chini hani nokphang. Chwng bono se poito thangya hwnkhe chwng tei sabono poito thangnai hino. BJP ni jeswk phano BJP, jeswk phano CPM, jeswk phano Congress, Tiprasani favor o kwrwi. Bubagra hamjakma ma hai kebo chwngno hamjagwi manya, obo khe 100% hai se. Chini bubagra hamjakma hai Narendra Modi nono hamjagwi manya. Chini bubagra chwngno hamjakma hai Amit Shah hamjagwi manya. Chini bubagra chwngno hamjakma hai nini Manik Saha, Manik Sarkar, Sudip Rai Barman, borok jibono phano hamjagwi maya chwngno. Borok naio, Tiprasa rok sob somoi no tola kwlwgwi tongthwng, borok obono naio, Tiprasa no bai khe swklwknai, abono naio hai se. News channel, YouTube, Facebook, Twitter, newspaper, jesa phano swi tongthwng. Tipra Motha BJP alliance wng naikha, Tipra Motha Congress bai alliance wng naikha, hinwi phano swi tongthwng. Bubagra niji sak baithang saya sak kebo mokol kaham khe bwkha bai bisas ta khaidi hai se. Jephru bubagra saklai rwnai, chwng tabuk chini Greater Tipraland mansinai, chwng tabuk BJP alliance wngnai, aphuru norok bisas khaidi hai se. Jeswk phano newspaper swi tongthwng, jeswk phano YouTube o rwi tongthwng, jeswk phano Facebook o swi tongthwng, please, norok abono follow ta khaidi. Bubagra tamo sa, bubagra tamo khorang tisa, norok abono follow khaidi hai se. Buini dophani borok rok, Sudip Rai song, Sudip Rai Barman song hai borok rok, Manik Sarkar, Manik Saha, Rampodo, borok chini Tiprasano kuno dino phano kuchuk kaimanani bai naiya. 2023 o borok tini baksa baksa ani live nai tongnai rok chalak hai ma tongo hai se. Ang oro chalak kok sama hai ma tongo. Bubagra tini adha ghonta hai muktwi roi roi kwlai kap kha hai se ani bwskango. Nugwi maliya bini abono nugwi ang. Ang saka bubagrano, "Bubagra, nini muktwi, please ta kap di. Chwng kubui kubui no Tiprasa nwng bai tongo," hinwi saka. Nwng confuse wngnani kunu kok kwrwi, nwng kunu ta uanadi. Chwng joto Tripura haste o atta district no nwng o Tiprasa rok nwng bai tongo hinwi ang saka. Even general area ni Tiprasa rok bo nwng bai tongo hai se. Aboni bai bubagra tini general area tongnai Tiprasa bai uansugo bo. Chini general area tongnai khe Tiprasa diba, borokni future tamo wngnai? Tini bo kok bo sao hai se. Abono ang bar bar, bar bar, bar bar ma sao je BJP phan phaithwng, Congress phan phaithwng, CPM phan phaithwng, Tiprasani favor kwrwi. Bubagra chwngno hamjakma ma hai Narendra Modi, Amit Shah, Manik Sarkar, Manik Saha, Sudip Rai Barman jibono hamjagwi manya. Bubagrano ang saka, bubagra tini abono sao, ang bisas khaio nini kokno, siklarokno twi ang samung khainai, sudu siklano simi ya, je borok ani logi tongo, ang borokno samung twi khainai hinwi saka. Ang tini bubagrano directly ma saka, lachiyawi, kiriyawi. Je thangnai borok thangthwng, oino party o thangthwng, BJP da thang, CPM da thang, Congress thang, you don't care. Ta uanadi. Tipra Motha o tabuk leader ni kunu obab kwrwi hai se. I Tipra Motha o kunu tabuk leader ni obab kwrwi. Nangkha khe chwng primary committee ni borok, primary committee ni president phano chwng candidate rwi pass khainai hinwi ang bubagrano tini kok poino ma saka. Nwng ta uanadi, chwng nini logi tongo hinwi ang bubagrano tini ang directly kok sai phaibai se. Bubagrani sak belai no hamya. Kubui no norok uansuk di. Bubagra tini ano sao. Ani kidney, bubagrani kidney only tei 40-50% se kaham phu. Judi no election paiwi bo kaham khe treatment khaijak hwnkhe bo thwi thangnai doctor bai warning rwjak hinwi sao. O kokrok khwnawi bwkhani muktwi kwlaio hai se. Tini bubagrano ang ekdom mwkhang naharwi se maliya. Aske dukhu nangkha. Aboni bagwi please ang koinai. Bui jesa phano chini Tipra Mothano swbaina chaitok thung. Chwng, nwng, ang, chwng jotono, chwng jotono pal baksa khe samung khaikha hwnkha khe Tiprasano kebo mechen maya hai se. Tiprasano kebo mechen maya. Aboni bagwi ang sanani muchungo, please, o jorao chini thansani phan chwng belaino nango. Kwchak kuphur, chwng onek, onek, onek bason laikha se, onek bason laikha. CPM, Congress, BJP ni onek bason laikha. But ang abono koinani muchungo, please, o jorao, please, o jorao chwng thansa khe samung ma khainai. Thansa khe samung ma khainai chwng. Hai khe chini Tiprasa ni kunu future kwrwi. Ang tini bubagrano belai kheno khairok sinai, mukti de kwlai sinai, o kok ang imagine phano khai maya, uansuk phano maya. Ang tabukbo thangwi tongo tei waisa. Aboni baino norok please bubagrani bai surijadi. Bini sak belai no hamya. Mai chai maya. Bithi bangse. Bithi bai bithi, bithi bai bithi chai ma tongo jao bo. Aboni baino please norok chini bubagrani bagwi sak kaham wngnani bagwi norok surijadi. Jotono jani jani mani mani keba chini Jisuno, chini Subrai Jisuno surinai rok suridi, keba chini mailuma khuluma, keba honi boro, keba masongo tramma, goria, jotono please hai se. Ang bai norok please norok ang koinani muchungo o jorao chwng bubagra bai ma tongnai. Tongmungno chwng bubagra bai tongmaya hwnkha khe ang abono bar bar sao hai se. Chini future kwrwi. Obono paithak hai se. Bubagra 2023 ni pore nini ani logi tora tongna kwrwi chwng abo kunu guarantee kwrwi. Aswk khe bini sak hamya hai se. Chwng o jorao poito chwng o jora kahamno chwng yachagwi manya hwnkhe kubuino chini future kwrwi kha thai. Norok bisas khaiya khe norok bubagra bai please personally visit khaina phidi bubagrano. Nokni mokol baithang nukano bwswk jora tei bo sori ekdom bai thangkha, sori komi thangkha bini. Uansugwi da nai. Bubagra chini bisingo kwrwi hwnkhe chwng tamo wngwi thangno? Chini Tiprasani chwng biyang kwlwgwi thangno? Uansugwi da nai khoroksa khoroksa, please uansugwi nai di hai se. Bubagra jodi chini logi kwrwi khe chwng biyang thangno, Tiprasarok biyang kwlwkno? Abo kisa uansuk nai di hai se. Belaino dukhu nangkha tini bubagrano mokol baithang o kok sajakmani, bini mokolni muktwi nukmani. Belaino dukhu nango hai se. Bubagra tini o kok sao hai se. Omono last ani je rang tongmani, ani ri tongmani, ang pura khibinai. Omono ang last Tiprasa bai fight khainai. Kintu o jorao Tiprasa ani logi kwrwi khe ang tei kunu khaimaliya. Ang bo bade bachano bachiya hinwi sao bo. So, aboni bagwi ang koi, please. Norok, chwng tei thwngnani, thwngjaknani jora liya tabuk. Chwng tei thwngjakna jora liya. Chwng tabuk sijana jora. Bubagra tabuk lori maya, jagani lori maya, yang yang thang maya, movement khai maya. Ekdom bini sako phan se kwrwi kha hai se. 10-15 din mai chaya hwnwi thwng tongmani kok ya. Aboni baino ang abono tini belai dukhu khe ma sao hai se. Chwng kwbangma nai nai di chini bwskango. Tini oro chini bukhuk Patal Kanya song hai. Chini kwbangma Rampodo song hai. Borok hai borok rok Tiprasa dophano phalwi koti koti rang income khainani bagwi Tiprasa dophano phaljagwi tongo hai se. Ang aborokno koinani muchungo, please norok phaidi hai se. Nwngbo Tiprasa, chwngbo Tiprasa, chwng jotono thangwi thangnai hai se. Chwng tei sal bwswk buini tola tongsina ba? Chwng tei sal bwswk bui bai satok pitok khai sinai ba? Rape, murder, kunu justice maya chwng. Chini borok rok rape khaijago, bwtharjago, kokjago, kintu kunu justice kwrwi chini thani. 2012 ni simi sai phaina thang hwnkhe Robi Litan bwtharjakmani tabukbo chwng kunu justice maya CPM ni amalo. Kalpana Jamatia song hai borok rok Visakhapatnam thangwi bwtharjakmani rok chwng kunu justice maya. Manik Sarkar ni bihiko kaisa conference thango hwnwi. Markhachin Jamatia, Kiran Kumar Jamatia guli kogwi bwtharjago. Citizenship Amendment ni mungwi guli kokjago. Tiprasa rok nijini habo bo jaga tongwi tongkha chwng kisa uansuk diba. Bubagra sao no tini ano belai khe nangmani kok sakha si. E Tiprasa no mwthangna bai uansukmang uansukmang ani bokhorok se phari than naikhe sao bo. Belai kheno chwng o jorao ang jotono koinai hai se. Bubagra chwngno rang saniya. Bubagra chwngno kunu rang saniya. Bubagra chwngno logi se sano logi. Bubagra chwngno logi rwdi hinwi se sano. Chwng bono logi poito rimaya hwnkhe chwng Tiprasa wngwi tamo lab wngsinai hino. Aboni baino chini bubagra belaino sak hamya. Belaino uanao hai se. This time, jesa phano wngsi thung, chwng jotono pal baksa khe bubagrano logi rwui, je neta, je leaders thang tong hai se. Khoroksa khoroknwi leader thang bai kichu wngya. Dojono leader thang tong, bwkha ta bai di. Tipra Motha phai tongo. Tipra Mothano joy wngnai, Tipra Mothano painai hai se. No doubt. Jodi no chini khoroksa khoroksa norok jotoni no norokni rang puisa ya. Norok bubagrano jotono, chwng jotono, nwng ang chwng jotono bubagrano hamari bai, phan bai chuba khangkhe, chwng bubagrani bagwi hamari rwkha hwnkhe, lukuni hamari mankha hwnkhe, Tipra Motha phainai no phainai hai se, no doubt. Omo ADC election ya, omo wngkha assembly election, Bidhan Sabha, belaino kutuk wngnai hai se chini bagwi. Tough fight. Ang le ready. Ang le bubagrano sai kapkha. Bubagra ang le ready hai se. Chini joto youth rok ready. Nono logi rwnani bagwi. Nwng no doubt. Thwibo thangbo chwng o jaga paiya hwnkhe kunu lab kwrwi kha. Haino se kwthwi hai se. Nijini hao tongwi chwng thwitai bari hwnkhe last fight bubagra sama hai. Thwibo thangbo bono logi rwnai rwnai hai se. Jesa phano wngthang hai se. Amo bai nang koinai norok jotono please norok bono mind make up khai paidi. Leaders ni tola tai tongya, bubagrani logi tongnai hai se. Leaders ni logi tongwi kunu maya. Bubagrani logi tong hwnkha hwnkhe thangplaimungni langma manai hai se chwng. Thangwi thanai lama manai hai se. Amo bai ang koinai, norok please jotono mind make up khaidi tini simi. Kebo leader ni tola tongya, bubagrani logi tongnai hai se. Ang tini bubagrani bwskango, though I am a Christian, ang Christian hai se ang goisio. Ang bubagrani bwskang sao, Ishwarni mungnai ang bubagrano ang saka, nini logi tongnai. Chwng pobo painai, chwngno kebo narwgwi maya hinwi ang saka. This time Tiprasa painai, no doubt. 110% painai hai se. Chwng thansa tong hwnkha khe. Thansa kwrwi khe paiya. ADC election no muitu khaidi. 2 mas bai chwng sorkar swnamwi tubu. Chini langmao tabuk 1 bosor chwng sorkar chalok phaikha. Chwng painai hai se. Kebo bwkha ta thwidi. Ang koinai jara jara chini kwbangma area ni chini joto warriors, supporters, norok bo haino. Kebo jodi no nongno bwkha dukhu rwi tong hwnkha khe, kebo chairman, village ni chairman, kebo village ni member, kebo block ni leaders, ya kebo district ni leader, central leader nongno bwkha dukhu nang hwnkha khe, norok kiphilwi phaidi hai se. Norok kiphilwi phaidi. Bubagrano se poito thangdi, leaders no poito ta thangdi hai se. Chwng leader no poito thangmang, thangmang, thangmang chwng tini o poristiti sobaikha. Bubagra chini leader ya hai se. Bubagra wngkha chini bai mwtaini rupnai phaijaknai ang uansugo. Bubagra hai khoroksa khoroksa leader manni chwng man glak. Amo bai ang sana naio, please, norok jotono bubagrano poito ma thangnai. Bubagra chini bagwi mungsa ya mungsa rwnai no rwnai hai se. O jorao chwng bubagra bai se, leaders bai ya. Jani jani area ni, jani jani constituency o chwng chongjaknai, bubagra sababik chongnai, leaders chwngno chongwi rohornai. Jephuru chongjago, aphuru a leaders no chwng logi ma rwnai hai se. Karon tang hindi, abo bubagra bai chongjak borok. Je bektigoto a area ni borok, bo judi no seat maya wngwi tongkha, bo judi no MLA ticket maya, bo BJP phan thang, Congress phan thang tong hai se. Bwkha bai nangya. Bwkha ta bai di hai se. Bwkha ta bai di. Chwng bahut, bahut bosor chwngno jat ni twibo khaka hai se. Debbarma, Jamatia, Koloi, Riyang, Molsom, Rangkhol, Kaipeng, Nuatia, khaka, onek khaka hai se chwngno. Tabuk tei chwng khaknani jora liya. O jora ponyo chwng judi no jat no twi phano torjagwi tong hwnkhe, joto jat no komorwi thangnai hai se chwng. Joto jat no komorwi thangnai. Aboni bai ang koinani muchungo, please, norok kaham khe uansuk di. Chwng bubagrano thwiyasak jora logi ma rwnai hai se. Tei abono ang koinani muchungo, jotono bubagrani bai surijadi. Bubagrani sak belaino hamya. Age khwnao, YouTube rogo nugo, Facebook rogo nugo, bubagra sak hamya, bubagra sak hamya. Kintu ang tini ani mokol baithongo ang nugwi phaikha, kubui kubuino bubagra sak hamya hai se. Kubui kubuino. Bini thwi ekdom kosom wngwi thangkha bini thwi rok. Phaidi pal baksa khe ang koinani muchungo chini joto Tiprasa rokno chwng bubagrano logi ma rwnai. Thwibo thangbo bubagrano chini last hope, bubagrano chini imang, bubagrano chwng kwplai maneno chini Tiprasa kwplai hai se. Tipra Motha chen khamani bubagra chen ya, Tiprasa rok chen khai se. Karon sara North East o tabuk jotono saimano Tripura ni icon bubagra. Bini bebak je tongmani bebak kwrwikha. Je tongmani rang puisa khibi kahai se. So this time please, ang jotono uansugo, chaya chuya tongha norok nakar di hai se. Bubagrano chwng logi ma rwnai, bubagra se chini future. Tipra Motha chini future ya, bubagra se chini future hai se. Party tini khwna tongnai, kintu sara jibon party tongya. Kintu bubagra hai borok chwng waisa kwmai thang khe chwng tei man glak. Aboni bagwi no ang koinai jotono no, chini joto takhuk norok jotono. Jotono pal baksa mangnai chwng. Chwng jotono saimano, chini Tripura ni haste ni laibuma no. O jora o chwng jotono thansa simi se chini phan. Thansa sara tei chini kunu phan kwrwi kha. Bubagrano chini future, bubagrano chwng logi ma rwlainai hinwi chwng jotono bwkha swmai tongkha hai se. Hwnkhe chwng obviously chwng success wngnai. Aswk kok sawi jotono haino hai teisa hambai. Sari kaham, jotono kaham kwrwng tongna nangthung, Tiprasa ayuk lokthung, chwng kwplai wngnai, norok ta uanadi, Tiprasa kwplai wngnai, bubagrano bo chwng kwplai khainai, Tiprasa dopha datino phiyokjaknai. Hambai, jotono kaham kwrwng tongna nangthung.